Bagaimana hukum menggantikan nazir wakaf? Jeuet. Nyan nazir umum bukan jeuet. Na tanoh wakaf. Nazir jih ata talantik. Kon ata geuwakaf secara pribadi. Nyan hana pagantoe. Contoh, geubeudôh sidroe ureuëng geujok geuwakaf barang kapeue. Contoh, geuwakaf tanoh meusiploh meter. Keu soe geuwakaf? Keu ureuëng secara pribadi. Nyoe tanoh nyoe deungon izin Allah, uroe nyoe lôn wakaf keu droeneuh. Artinya gobnyan nazir. Nyan pribadi. Putra pribadi ata geujuwakaf lé ureuëng nyoe keu gobnyan. Gobnyan peue tugaih lé ureuëng teurimong wakaf nyoe, gobnyan kiban posisi. Gobnyan adalah nazir tentang tanoh nyan. Putra nyang perlu gobnyan lakukan, la tuba wa la tuhab, jangan coba-coba menjual, memperjualbelikan, jangan coba-coba menghibahkan. Putra nyang peureulée gobnyan lakukan, mengikuti keinginan orang yang wakaf. Keupeue geuwakaf? Keu pulan. Nyoe lôn wakaf tanoh nyoe keu droeneuh untuk neupeulaku pulen. Ka lôn teurimong ata droeneuh neuwakaf melalui neuwakaf keu lôn untuk lôn peudong pulan. Nyan sama dengan ureuëng nyoe nazir. Mamé lagée tanoh seumeujid, nazir jih soe? Panitia. Mai panitia, gobnyan han ék lé, hana mampu lé, ék jeuet keu gantoe, meunyoe teukeudi nazir atas nama umum, maka hana peue-peue, gantoe jeuet. Nyang han jeuet gantoe, sabab meunyoe teukeudi tajak cabut bak ata pribadi nyoe, tidak boleh mengkotak-katik harta wakaf. Karena harta wakaf itu mutlak milik Allah. Benda yang telah diwakafkan, maka yantaqilul haq ilallah. Benda itu berpindah kepada milik Allah secara permanen. Na surat hana surat, nyan ata Allah. Dah hana peue tajak mayang. Han jeuet tajak ubah, han jeuet tajak peulaku galak-galak geutanyoe. Brat masalah nyan, karena nyan masalah hana pat lagée idin, hana pat lagée ma. Urusan ngon Allah Taala. Wallahu a'lam.